Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Presiden Prabowo, lôn ureuëng Aceh, lôn ureuëng Bireuen. Kamoe mengungsi dari Kabupaten Bireuen, Desa Salah Sirong Jaya. Kamoe harap kepada Bapak Presiden neubi kalah kamoe rumoh Untara, sedangkan kamoe han ék lé mengungsi di yup tenda, karena uroe seuuem Lebaran pih hana treb lé. Kamoe nyoe ureuëng peudeh that-that nyoe kamoe tinggai hinoe. Nyoe Bapak han patéh, tolong Bapak jak kunjungi keunoe. Kamoe mohon sebesar-besar jih keu Bapak Presiden neutulông kamoe nyang mengungsi nyoe. Tolong kamoe, Bapak. Sayang that kamoe. Neukalon aneuk-aneuk kamoe kiban kah. Kamoe hana pat meulakée dan hana pat meungadu pat laén. Bapak Presiden yang terhormat, sayang kepada kamoe. Kamoe nyoe hana mungken lé nyoe Lebaran nyoe, hana mungken lé kamoe duek yup tenda. Seudeh that-that, Bapak. Hana pat meupeugah. Seudeh, seudalam-dalam jih seudeh. Paleng seudeh kamoe rasakan. Karab Lebaran ka 3 buleuen peunoh kamoe menderita di yup tenda lagée nyoe. Neutulông Bapak Presiden yang terhormat, kamoe ka dizalimi oleh ureuëng-ureuëng nyang berpangkat di Kabupaten Bireuen, ka ipeugét kamoe lagée binatang yup tenda. Hana dihargai kamoe. Sedangkan kamoe masyarakat membutuhkan perhatian dari Bapak Presiden. Ka sép meunoe. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.